Naser. Toi ere amar coktor mazé uwá ekkán gótona óiye. Híyan loi sáde beci manúic konfiuson mazé foijjé. Hon hon farattí dóri niyói de, haré haré dóri niyói de. Toi héndilla manúic beci sinta bábar mazé asé. Ar decór mazé network nái de hísabe manúic beci sintat. Toi yar baade morer ekkán saráng aiccé yá bái ókkol. Toi hon farattí hozon, haré haré dóri niyói de. Enne hákikot dóri niyói de no, dhakiyóre niyói de, dóra edde dhaka bec kom. Tóile ere uwá morere saráng aiccé de yían, 26 tarik, 8 mac, 2025. Toi yar baade lekké de uwá ozana osina. Toi héndilla aiyóre dhaki niyói de héndilla maincór saráng engoiyóre gongzingor mazé lekké. Abbar yar baade lekké de uwá kemfo Zaillafara. Toi kemfo Zaillafarattí manúic, tinnúa manúic Mog bagiye aiyóre dhaki niyói. Toi tinnúa manúic ín honnúa honnúa, ek lombor U Sóuwe Nai. U Sóuwe Nai hoó de íbar baf U Cueza. U Sóuwe Naingor boc óilde 42 bosór. Toi yar baade nisottí lekké de dui lombor. Dui lombor U Ongke. U Ongker bafor nam óilde U Huar Abbas. E namman mottí hoóte yó bedi zawa. Lekké de endilla Huar Abbas lekké de banlaya. Bafor nam. U Ongke íbar bafor nam Huar Abbas lekké de óit fare. Íbar boc óilde 36 bosór. Tóile kemfo Zaillafarar. Toi tin lombor, tin lomboror mazé U Lamong. U Lamongor bafor nam óilde U Obidul Lok. Obidul Lok. Tóile U Lamongor boc óilde 39 bosór. Tóile ibá yó kemfor Zaillafarar. Kemfor Zaillafarattí tinnúa manúic Mog bagiye aiyóre dhaki niyói de riya. Tóile yar baade nisottí lekké de Wagong Cerwa. Ere Wagong lekké de yó no mallaya. Wagong Cerwa Kanzibarattí añctowá manúic, añcto zon. Mog bagiye aiyóre dhakiyóre niyói de riya. Tóile manúic ín honó honó. Erer modde lekké de sair lombor. Sair lomboror modde U Nur Hason. Nur Hasonor bafor nam óilde Abdur Rohim. U Abdur Rohim. Nur Hasonor boc óilde 45 bosór. Ibá óilde Kanzibarar. Toi fañs lombor, fañs lomboror modde U Komol Ahmod. U Komol Ahmodor bafor nam óilde U Siddi Ahmod. U Komol Ahmodor boc óilde 45 bosór. Ibá yó Kanzibarar. Só lombor, só lomboror modde Muhammod Noyum. Muhammod Noyumor arekkán nam Mongthela, Mogor nam iriba. Toi Muhammod Noyumor bafor nam óilde U Thuenthe. Tóile íbar boc óilde 30 bosór. Híba yó Kanzibarar. Háñt lombor, háñt lomboror modde U Wemong. U Wemongor arekkán nam Muhammod Taher, Musolmanor nam iriba. Toi bafor nam óilde Muhammod Taheror Muhammod Naser. Toi Muhammod Naser, Muhammod Taheror boc óilde 38 bosór. Tóile ibá yó Kanzibarar. Wagong Kandiparar eriyanó. Ancto lombor, ancto lomboror moijjé Cekul Islam. Cekul Islamor bafor nam U Haidor. Cekul Islamor boyos óilde 50 bosór. Tóile ibá yó Kandiparar. No lombor, no lomboror mazé U Lueng Kuku. U Lueng Kukur bafor nam óilde U Nur Husen, Kandiparar, ze uggúa Daktor Fozol Ahmod. Daktor Fozol Ahmodor nam óilde Lueng Kuku, bafor nam U Nur Husen. Tóile híbar boyos óilde 41 bosór. Daktor Fozol Ahmod eriyanó. Kandiparar Daktor Nur Husenor fua. Toi 10 lombor, 10 lomboror moijjé U Mong Thuenla. U Mong Thuenlar bafor nam óilde U Jolil Ahmod. Mong Thuenla boyos óilde 28 bosór. Tóile híba yó Kandiparar. Toi 11 lombor, 11 lomboror moijjé Lala. Lalar bafor nam óilde Kobira. Lalar boyos óilde 38 bosór. Tóile híba yó Kandiparar. Toi Kandiparattí ancto zon. Toi kemfo Zaillaparattí tin zon. Tóile híyar baade zaiyóre, Tontong Ceiwa. Tontong Ceiwar mazé, Tonombarar iya, Tonombarattí ekzon. Toi Tonombarattí ekzon óilde íba honnúa? 12 lombor, 12 lomboror moijjé U Temong. U Temongor bafor nam óilde U Soidu Boco. Mane Soidul Boco lekké de óit fare yián. U Soidu Bocor. U Temongor boyos óilde 36 bosór. Ibá óilde Tonombarar. Yar baade zaiyóre Wala Khe, Wala Khe Ceiwa, Wala Khe Ceiwa hoóde yián fara, Killom fara wala. Mui yó fara yiánor nam gom gorí no buzóm. Tóile Killom farattí ekzon. Toi Wala Khe Ceiwa, Wala Khe Ceiwa hoóde yián Killom fara óit fare, Killom farattí ekzon, 13 lombor. Toi 13 lomboror mazé U Ba The. U Ba The bafor nam óilde U Husen. U Ba Thengor boyos óilde 38 bosór. Toi hás gorí ere Killom farattí ekzon, Tonombarattí ekzon, kemfo Zaillaparattí tin zon, Kanjiparattí ancto zon, total 13 zon. Toi mui onoráre uán hoibálla somodde, e hóbor yián bicí dure dure giyé goi. Doilla bodoilla gurúfor moijjé héndilla uri giyé goi. E hóbor gán bout gurúfor moijjé solodde dekír. Toi hás gorí e hóbor yiánor mutaleb honókkán cenelor mazé endilla hóbor no tulónnan bála óibo. Kiyólla fedattí onuré. Te taráre dhaki niyé de sijek goríbella. Óite fare coktor ziín musúlman ehón bortoman basiyóre asé. Toi tarár hálalot fusár goríle gorít fare. Toi ar zobinor babote, raitor babote, hókkor babote fusár goríle gorít fare, ítarare sijek goríbella dhakiyóre niyé de. Toi yiánor moijjé doilla bodoilla, obuzabuzir moijjé endilla cenelor moijjé hóbor bati zodi tulódde óile, ítarar uore kessú obuzabuzir moijjé mosibot ait fare, yiánolla buliyóre honó cenelot, honó hóborot, honó midiyat e hóbor gán no tulónnan bála óibo. Tulá foredde óile sár moti ítarare dhaki kiyólla niyé de, hítarare niyé de héndilla ekkán rizel nili aibó. Toi hákikot híya buzí faribá endilla. Toi étella hoidde báiyain, honókkán cenelor moijjé hóbor yián no foóñsaiba buli acá gorír. Toi fottí zone fañs okto namazor moijjé ítarallá dua goró. Toi coktor moijjé ziín elómdar, maistor, ziín matháwala, ítara tarátti suke baiccé dé ítararé dhaki dhakiyóre niyói diba. Te beggúne ítarallá dua goijjó báiyain. Te mui Mamun Naser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laila bara hé tin zonor nam fúinno, rukkiya ar no fúni aijjó. Íte zibá ini hotá hoór Mahamud Naser buli hoó, íte musolman ni nam hoi no fare, íte ki oktiya mani no ne? Ei Bormír nam gunun lamong, famong, ingunun kella hoódde. Her, ajkal duoror mede de din fuene Bormír nam tuer. Din bar muluk noli giyé de guru dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, hítara lamong hengor kuna sinibo. Na bele folanar fua folana, folana handanor. Tóile fua ibá lamong gori ita no sinile hítar baf dadare sinire manúic taibo sinibo. Kom se kom afsus óile goribo. Ite ki hoódde? Beggúne Bormír nam gurun diyadde. Aró hote dhaki loi zaadde hote, ki nam go, arekkán ki hoilo? Dhaki loi giyé ne hola, bani loi giyé, here forok asé, engori tera abar forok ga gorer. Kai dogo ekkan no zai, to motamuti baki wa gong su hoite añí ar ekkan no fúni ne, forok fúnnum. Añáttu ekkán lagedde hotá ki hobo ne, itar list hísabe ere, Cokto elakar moidde 22 uksu asé, 22 uksur moidde foittí uksu mani loi ki. Añí kilip aijjó fura no fúni, baad me fúnnum. Tóile ita sarang dekón aiccé buli hoór, ere tóile foittí uksu mani loi giyé sorganor manúic din here, ehón bortoman zugor moidde he din Mog bagi ókkol, Mog bagi ókkole dhoóñr banai diyé, dhoóñr soler. Din manje suke gone, héndilla manúic héndilla óibo. Tóile hínore loi giyé de hono haluwa forota hábai edde de video goríbolla. Aijja híno loi giyé de hono Cokto de hono azadi dibo de híyan no. Hotá gom gorí buijjó ya. Híno loi giyé de mani. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere hínore hono muhurte loi de foto video bane hotábatta hono hoó bolla, añáráre Mog bagiye cánti der, Mog bagiye no marer, añáráre beci aramor sáte raikké, e se hodún koi, din ehón Budilong hárir maze, Rasidong hárir maze zulum goijjé Mog bagir hodún mamela hodún ore uicce ya. Híno doba goríbolla buli, híno dore gan gaibolla loi giyé de. Mutmat hotá óibo de, híyan óibo de, híyan kessú no óibo. Aró zodi híyan dobol zulum or hengole din loi giyé hínor uore gola kari felai mari dibo de. Kele Mog bagi hiddur gom koum no de. Ruáingar aram de de, Ruáingar cánti de de, héndilla koum no. Zar ba tare mari fura bar de. Iddura matai loi giyé de. Hé, hoilo dibo, matai loi giyé mane tara haluwa forota hábai de foto video tulibo ne? Ar zodi ita hoór de dhaki loi giyé de, hengor de óile, tor zulum goitte mone hoór de óile, cúnno gorí de gola kari dibo de. Dhoóñr dóri. Híyattu ar hono ham nai. Hínore matai loi rók ba dhaki loi rók. Añára Ruáinga din asé hínolla hono háir goribo de híyan no. Hítare zulumot foribo de, zulumot cíkar óibo de. Hotá ene dura. Ó, mor buzámuzi no yían aiyé diya. Hálot zehón ehón Mog bagir uore hóraf ói aiccé, militari zottor maze cóor ókkol wafes kobza gorí féler. Toi Mog bagi ókkolor de asé hélaf, tará Ruáingare zulum goijjé de hínor sobutor sáñte zetót maze duniyar muúntu uçí aiccé. Itarar uore age zaiyóre feisala foribó. Itaralla de asé duniyar criminal court or maze de asé Min Aung Hlaing dóilla case uçíbo, zetót maze IIM, MM or torfóttu yó yíanoré tuli dóijje, Fortified Right ottu yó tuli dóijje, tóile itarar uore action aibó. Yíanoré cupaibólla buli, ere zahabaibólla buli, ere Budilong hári to ze fúinno onora, goto hailla onora buzai dilam malla. Ehón Coktor hári to dehá zadde, din Ruáinga ókkolor de asé, elómdar ókkol asé, alem ulama ókkol asé, tará dóri dóri loi zaiyóre de asé, óiya, noiya de asé, mani tarare feisar diyóre hoó bái, misá hásá hoó bái, hín de asé, sobut ókkol banaibó, video clip ókkol goríbo, duniyare deháibolla, hín añára kessú goijjé de no, hín militariye goijjé de, e zeén age hoiyé eriya, kain zukka de asé, online or maze aiyóre de asé, misá hotá ókkol fain lagai lagai hoó de. Te misá hotá hoó de héçe yó de asé dórat fori zar guwa. Ebbar hoó de militari maijjé, ebbar hoó de hín, ói Ruáinga hín añára maijjé de no. Hín militari maijjé de. Ar ebbar hoó de hín militari mora. Hín lorai zoldi asé militari loi, militari no óne zagói de mora ókkol te aigiyói de. Tai héçe yó, tai tar killing kecce hotá hín dórat fori giyói. Tóile iín de asé, ódde kula hale ar molla sábe hoiban. Diyan sual uçé, ekkán de ítarare de asé, Rohingyare kotol goijjé de hín de asé Mog bagiye no, en hoiyóre misá hásá tará diro sobut banon, duniyare de asé yián dekón, sobai dekón, Mog bagiye no mare de yián. Arekkán de hálot beci hóraf ói gele goi manúic ínoré eri no dibo. Ehóno to ítarar hóbor nai ehór. Ínoré eri no dibo. Eddur haçi, gola haçi felaibó de. Furai felaibó de. Kiyólla ín Mog ókkol ín dhahait. Zare fa tare montu maron, zare fa tare de asé haçon, zare fa tare de asé zulum goron, Rohingya óile montu foijjé né, laini faile ítara mari felon. Eri di de nila nai. Noile bon goron, endilla ówa. Te ín óilde zalim koum, ín óilde jongoli koum ókkol. Zonne ínottú hono ain kanun kessú nai, dhahait ókkol. Te Allaye hefazot gorouk, baral ni zarare dóri niye goi, báiyain, ítarare Allaye hefazot gorouk, Allaye hefazot gorouk, hagor main dua goriba. Kiyólla zalem ókkolottu zulum goitte no dora, ítara de asé aró bedini koum. Allaye hefazot gorouk, incállah, har báiyain dua goriba. Ji, cúkran.